Nyob zoo rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob li hnub no kuv kuj muaj lub sij hawm los tham dab neeg rau peb tau mloog ua ke ua kev lom zem thiab. Zaj ntawm no kuj yog hais txog dab tuag dab poj ntxoog txaus txaus ntshai kawg nkaus li thiab nawb. Yog li ntawd thov caw ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los nrog kuv koom mloog dab neeg thaum pib no kom mus txog ntua rau thaum xaus. Ces txawm nyob rau hauv ib lub zos Hmoob ces txawm muaj ib khub niam txiv nkawd yug tau ib tug me ntxhais. Nkawd tus me ntxhais no ces nkawd muab tis lub npe hu ua Maiv Neeb no na. Zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Tej neeg zej zog mas lawv yeej cav nroo ntws hais tias ua li cas khub niam txiv no nkawd tus me ntxhais Maiv Neeb es yuav zoo nkauj tag npaum li. Ces nyob rau yav ntuj thaum ub ntawd mas muaj muaj dab muaj muaj poj ntxoog kawg nkaus li na. Nyob rau hnub no ces Maiv Neeb niam thiab txiv nkawd txawm mus rau puag tom teb lawm. Ces tshuav Maiv Neeb tib leeg nyob rau hauv tsev ces twb yuav tsaus ntuj. Ces Maiv Neeb txawm xav zoj hais tias tsis muaj taws rauv li lawm ces cia rau kuv nce mus rau puag pem lub niag roob thuv pem es kuv mus khaws ob peb yav taws puag pem coj los rauv ua hmo noj xwb lauj. Ces Maiv Neeb thiaj li txawm nce mus txog rau puag pem ntug zos pem ua li cas ho ntsib ib tug viv ncaus nyob rau pem. Ces Maiv Neeb kuj tsis tshua tau luag thiab ces Maiv Neeb txawm yaum tus viv ncaus ntawd kom ua Maiv Neeb luag ces nkawd ob leeg mus na. Nkawd ob leeg mus txog rau puag pem ces tus viv ncaus ntawd los nws mus khaws nws cov taws, ho Maiv Neeb los nws kuj mus khaws nws ib co taws. Khaws khaws taws ib pliag zoj tsis nco qab sib saib tsis nco qab sib ntsia ces koj twb mus dhau ib nyuag ncua deb zog kuv twb nyob rau puag nram no deb zog lawm thiab. Ces Maiv Neeb tseem khoov khoov khaws taws ua li cas hnov zoo li xob xob ib ce tas zog, hnov zoo li thiab thiab ib ce kawg nkaus li ne. Ib nyuag tsa taub hau saib ua li cas pom tib tug poj tiab dawb paug nyob rau pem ib tsob thuv pem, tib tug txawv txawv nyob rau pem. Ces kuj ntsia tsis khav thiab kuj xav tias yog nws tus viv ncaus xwb no na. Rov qab khoov kiag mus khaws taws, khaws khaws taws ib pliag zog tib laim muag mus ntsia, ua li cas tus pem nres nroos nyob rau pem tsob niag thuv pem xwb, tsis nti li ne. Ces nws mam li ib nyuag xam rov qab mus rau nram qub qab ua li cas nws tus viv ncaus ntawd tseem khaws khaws taws nyob rau puag nrad. Nkawd tuaj khaws taws mas tsis yog nkawd tuaj txiav, nkawd tuaj khaws tej niag ceg thuv ntim rau hauv kawm xwb na. Thaum no ces ua rau Maiv Neeb ib ce ces xob pes vog pob qab kaw ces sawv zawm zaws lauj. Ua li cas kuv tus viv ncaus nyob rau puag nrad tus sawv pem yog leej twg lauj? Maiv Neeb ntshai kiag lawm ces Maiv Neeb thiaj li txawm tsa kiag taub hau los mus saib saib yog leej twg no. Ua li cas pawg tsis pom li, du lug xwb lauj. Thaum no ces ua rau Maiv Neeb ib ce tuag tag, xav zoj tias tus kuv pom ntawd yuav tsum yog dab li lawm lauj. Maiv Neeb thiaj li khiav kiag ib sas los txog ntua rau nram nws tus viv ncaus nram no. Ces Maiv Neeb txawm hais rau nws tus viv ncaus hais tias wb mus tsev os, taws txaus lawm. Nws tus viv ncaus saib kiag ua li cas Maiv Neeb lub niag kawm ces nyuam qhuav muaj ob peb vog taws nyob rau hauv xwb. Tus viv ncaus thiaj li txawm hais rau Maiv Neeb hais tias, Ub, Maiv Neeb, taws nyuam qhuav tau npaum koj xwb, wb tseem siv mus tsev puas tau taws rauv ua hmo noj mas? Maiv Neeb txawm hais rau nws tus viv ncaus hais tias, Mus mas, txaus lawm, wb kav tsij mus. Maiv Neeb hais heev dhau lawm ces tus viv ncaus thiaj li ua siab nrog Maiv Neeb los mus tsev. Ces thaum nkawd los txog rau puag nram ntug zos ces Maiv Neeb mam li qhia rau tus viv ncaus hais tias, Ub, ua li cas puas tas kuv kom wb los tsev ntawd ces twb yog kuv pom tej yam txawv txawv thiab ua rau kuv ntshai thiab kuv ceeb lawm es kuv thiaj li kom wb los tsev. Ces tus viv ncaus ntawd nws txawm nug hais tias, Es koj pom dab tsi na Maiv Neeb? Maiv Neeb txawm qhia rau tus viv ncaus ntawd hais tias, Ua li cas wb khaws khaws taws ces tsis nco qab saib, kuv ib nyuag laim muag saib rau pem hauv ntej ua li cas pom ib tug mas hnav daim tiab dawb paug zoo li nws tab tom khaws khaws taws nyob rau pem hauv ntej pem. Ces kuv kuj xav hais tias yog koj no, ces kuv thiaj li khoov kiag rov qab mus khaws taws. Ua li cas khaws taws tib pliag zoj kuv rov qab ntsia ua li cas nres rau pem ib tsob thuv pem ntseg ntsees pem lawm xwb. Kuv thiaj li ib nyuag laim muag los mus saib nram qub qab ua li cas tseem pom koj khaws khaws taws nyob rau puag nram no. Ces thiaj li ua rau kuv ceeb ua rau kuv ntshai, ces kuv thiaj li txawm khiav ib sas los txog rau nram koj no. Kuv rov qab saib mus ces twb tsis pom tus nyuag uas sawv nyob rau pem lawm. Tus pem mas yeej tsis yog neeg li lauj, yuav tsum yog dab poj ntxoog xwb xwb li ntag. Hais kiag li no thiab ces tus viv ncaus ntawd ces ib ce ces pob qa kaws sawv zawm zaws hos ib ce xob pes vog, plaub hau ces tsa tag li lauj. Thiaj li txawm hais rau Maiv Neeb tias, Ub, Maiv Neeb, koj niam pom tiag tiag ntag. Maiv Neeb kuj teb rau tus viv ncaus hais tias, Kuv yeej pom tiag tiag li hos kuv yeej tsis lam dag koj li. Yog tias kuv dag koj xwb es wb los ua dab tsi mas? Wb nyuam qhuav khaws taws ib leeg tau ob peb yam li no xwb ces yeej tsis khuam los li os. Ces nkawd sib sib tham rau pem ntug zos pem taug kev los txog rau hauv zos, ces nyias txawm rov qab los mus nyias tsev lawm. Ces thaum Maiv Neeb los txog tsev ces Maiv Neeb niam thiab txiv twb los txog tsev lawm thiab. Ces Maiv Neeb niam thiab txiv txawm nug Maiv Neeb tias, Me ntxhais, koj mus dab tsi los na? Maiv Neeb thiaj li txawm teb hais tias, Ub, twb yog kuv mus khaws ob peb vog taws puag pem roob thuv pem los rauv xwb os. Maiv Neeb txiv thiaj li txawm hais rau Maiv Neeb hais tias, Me ntxhais, kuv twb txiav tau ib co tso rau puag tom teb lawm, tag kis koj nrog koj niam wb mus teb mam li ev cov puag tod los xwb os. Ces Maiv Neeb txawm coj ob peb vog thuv ntawd coj los mus rauv ua hmo rau lawv noj tag, ces Maiv Neeb txiv mus pw lawm, ces Maiv Neeb thiab Maiv Neeb niam nkawd zaum nyob rau ntawm ntug cub. Ces Maiv Neeb thiaj li qhia rau Maiv Neeb niam tias, Ub niam, ua li cas puas tas ntawd ces kuv thiab ib tug viv ncaus wb mus khaws taws rau puag pem roob thuv pem, Wb khaws khaws no ua li cas kuv tsis nco qab saib li, kuv ib nyuag laim muag rau pem hauv ntej, ces zoo li twb pom kuv tus viv ncaus ntawd khaws khaws taws pem hauv ntej. Ces kuv kuj xav tias tej zaum nws khaws taws ua ntej kuv lawm xwb. Tib pliag zoj kuv rov qab tib laim muag mus saib ua li cas sawv ntseg ntsees rau pem ib tsob thuv. Kuv tib nyuag laim muag los mus saib rau nram qub qab ua li cas kuv tus viv ncaus tseem khaws khaws taws nyob rau nram kuv qub qab. Ces kuv rov qab tsa kiag taub hau mus saib ua li cas tsis pom tus sawv ntseg ntsees rau pem tsob thuv pem lawm. Thaum ntawd ces ua rau kuv ib ce pob qab kaws sawv zom zaws ib ce ces xob pes vog lawm xwb. Ces kuv thiaj li khiav ib sas los rau nram kuv tus viv ncaus nram no ces kuv thiaj li hais hais nws ces wb thiaj li los tsev lawm xwb. Es tej yam zoo li no koj ua niam koj xav tias yog dab tsi? Leej niam yeej paub tsawm tsawv lawm hais tias tej zaum yuav yog dab yog poj ntxoog tsis yog neeg lawm. Tab sis leej niam txawm hais rau tus me ntxhais tias me ntxhais, tej niag koj ces tsis muaj dab tsi li os, twb yog koj khoov khoov rau hauv av ces ntshe koj qhov muag daj lawm ces koj tej sawv tsees ces koj thiaj li pom zoo li ntawd xwb. Maiv Neeb niam los kuj hais li no ces Maiv Neeb ib nyuag siab loj zog. Ces nkawd zaum zaum sib tham li ntawd ib pliag zoj ces Maiv Neeb nkees nkees ces Maiv Neeb txawm los mus pw lawm. Ces Maiv Neeb niam los mus pw, ces Maiv Neeb niam los nrog Maiv Neeb txiv tham. Maiv Neeb niam thiaj li qhia qhov Maiv Neeb pom ntawd rau Maiv Neeb txiv. Ces thaum no Maiv Neeb txiv los kuj yog ib tug siab hnyav hnyav tas zog li thiab, kuj txawm hais rau Maiv Neeb niam tias, o, yog tej niag koj ces ntshe tej niag me nyuam lawv qhov muag txaij xwb os. Nyob rau puag pem tej roob thuv pem niam yuav muaj dab tsi na? Nws khoov khoov mus khaws taws ces nws tib nyuag sawv ces nws qhov muag daj pes vog ces nws cia li pom tej ub tej no, pom tej nroj tej tsuag ces zoo li neeg xwb. Ces nkawd sib sib tham tib pliag zoj ces nkawd txawm pw tsaug zog lawm. Tos nkawd tsim dheev los xwb ces Maiv Neeb twb sawv los mus rauv taws ciaj twb ua tau mov tso rau hauv lub qhov cub tib si lawm. Ces Maiv Neeb txawm hais rau Maiv Neeb niam thiab txiv tias, niam thiab txiv, hnub no yuav ua dab tsi noj tshais os? Niam thiab txiv kuj txawm hais rau Maiv Neeb hais tias, ua dab tsi los tau los mas, muaj zaub dab tsi ces kav tsij ua zaub dab tsi. Ces Maiv Neeb thiaj li ua zaub tsuag tsuag tiav tag nrho rau mov tib si tiav, ces lub ntuj twb pom kev zem zuag lawm na. Thiaj li tsa niam thiab txiv sawv tom txaj los mus ntxuav tes ntxuav muag tag ces lawv txawm noj tshais. Lawv noj tshais tag xwb ces lawv txawm npaj zoj zeeg yuav mus rau puag pem teb lawm lauj. Ces hnub no lawv txawm mus txog rau puag pem teb ces Maiv Neeb txiv kuj txawm hais rau Maiv Neeb niam thiab hais rau Maiv Neeb nkawd hais tias, hnub no ces neb ob leeg kav tsij ua teb na, es kuv nqa rab niag txuas thiab ces kuv lam mus xawb tej niag taws qhuav es txiav kwv coj los pov rau ntawm tsev teb no thiaj tau rauv thiab ib pliag zoj peb mus tsev thiaj li tau ev mus tsev. Maiv Neeb thiab Maiv Neeb niam nkawd rau siab ntso los mus ua teb, ces Maiv Neeb txiv rau siab ntso mus txiav taws thiab kwv taws coj los pov rau ntawm tsev teb ntawd xwb lauj. Maiv Neeb txiv mus txiav txiav taws ib chim zoj ntawd tshav tshav kub tas zog, ces Maiv Neeb txiv txawm los mus zaum rau puag pem ib lub hauv paus ntoo saib saib Maiv Neeb thiab Maiv Neeb niam nkawd ua teb. Ua li cas pheej pom ib tug poj niam Hmoob mas zoo li pheej ncig nkuaj nqua nram nkawd qub qab xwb. Ib pliag zoj ces kuj txawm nce los rau pem hauv ntej no, ces Maiv Neeb txiv kuj xav tias tus nrad los yog neeg thiab no. Ces Maiv Neeb txiv saib saib ua li cas tus nrad yeej tsis pab Maiv Neeb nkawd ua teb li, ncig nkuaj nqua li ntawd xwb ne. Ho zoo li Maiv Neeb nkawd mas yeej tsis pom tus nyuag nrad li, ho hnov Maiv Neeb thiab Maiv Neeb niam nkawd mas sib tham li li loos loos xwb. Ces Maiv Neeb txiv ntsia ntsia ib pliag zoj ces tus niag poj niam Hmoob ntawd txawm taug kev mus rau puag nram qab teb nrad, ces cia li mus ploj rau nrad tsis los li lawm. Ces Maiv Neeb txiv thiaj li txawm los kiag rau ntawm lub tsev teb ces txawm hu hu Maiv Neeb thiab Maiv Neeb niam nkawd hais tias tav su lawm es kom los noj su. Ces Maiv Neeb nkawd thiaj li los rau mov rau lawv noj tsuag tsuag tag, ces Maiv Neeb nkawd rov qab mus ua teb lawm. Ces Maiv Neeb txiv los kuj tsis nco qab qhia rau Maiv Neeb nkawd hais tias nws nyob rau puag pem hauv paus ntoo es nws pom li ntawd thiab. Maiv Neeb txiv txawm mus txiav txiav taws kwv taws ib pliag zoj los ntxiv qhov niag taws uas nws twb kwv los tso rau ntawm tsev teb ntawd tag lawm. Ces nws thiaj li txawm nqa rab nyuag hlau ces mus nrog Maiv Neeb nkawd ntuag ntuag teb. Ntuag ntuag teb ib pliag zoj ntawd ces lub hnub twb qaij nroos rau puag tim npoo roob li lawm na. Ces Maiv Neeb txiv thiaj li txawm hais rau Maiv Neeb thiab Maiv Neeb niam nkawd hais tias twb yuav tsaus ntuj lawm ces peb mus tsev los mas, peb ev ib leeg kawm taws mus tsev thiab tsam sab sab. Es nyob rau hnub no ces peb mus tsev kom ntxov zog. Ces lawv thiaj li txawm los txog rau pem tsev teb pem no ces txawm ev ib leeg ib kawm taws ces lawv txawm ev los mus tsev lauj. Lawv ev ev los mus txog ntua tsev ces txawm los mus npaj hmo noj tsuag tsuag xwb. Tib pliag zoj ntawd ces npaj hmo noj tag nrho, ces Maiv Neeb txawm hais rau Maiv Neeb niam tias niam, xyov yog ua li cas tsam no cia li chob chob kuv ib ce ho zoo li khaus khaus ib ce tas zog li lawm, es koj ua kuv luag wb mus da dej rau puag nram kwj ha nrad. Leej niam kuj txawm hais rau tus me ntxhais tias ua li ntawd los mas Maiv Neeb. Ces nkawd ob niam tub nkawd txawm ua ke tuaj mus da dej rau puag nram kwj ha. Da da dej ib pliag zog Maiv Neeb da tag ces Maiv Neeb los mus sawv ntsia leej niam da. Maiv Neeb ntsia kiag rau pem hauv dej nyob rau sab pem ces txawm muaj ib lub pob zeb loj loj nyob rau sab saud na, ces cov dej nrog nrog pem lub niag pob zeb pem los ntag. Ua li cas zaum tib tug dub lug zoo li ib tug me nyuam yaus, plaub hau mas ntev ntev zoo li yog ib tug me nyuam ntxhais na, zaum dub lug nyob rau saud ntag. Ces Maiv Neeb ces ntshai li ntshai xwb lauj, thaum no ces tsis tau luag qhia Maiv Neeb niam li, vim rau qhov tias Maiv Neeb niam tseem da dej nyob rau hauv, ho Maiv Neeb ces twb txav zog rau pem toj no ntsia mus thiaj li pom ntag. Maiv Neeb ntsia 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 ces tus niag pem cia li sawv tsees, ces zoo li ib tug me nyuam yaus ob peb lub xyoos ntawd xwb na, cia li txawm khiav ceev ceev ces mus ploj kiag rau pem lub niag pob zeb pem toj pem lawm. Maiv Neeb ces ib ce tuag tag li lauj. Maiv Neeb thiaj li txawm hais kiag rau Maiv Neeb niam tias, Niam, koj da dej puas tau tag na? Leej niam kuj txawm teb tias, Twb tiav tam sim no lawm. Tib pliag zoj ntawd xwb ces thiaj li txawm da dej tiav tag nrho. Ces Maiv Neeb thiab Maiv Neeb niam nkawd txawm taug kev los mus rau pog pem zos no dua. Nkawd taug kev los mus ces Maiv Neeb txawm qhia rau Maiv Neeb niam tias, Ub, niam, ua li cas puas tas kuv da dej tag kuv los mus sawv saib koj da dej, kuv txawm pom tib tug zaum dub nciab rau saum qaum pob zeb pem hauv dej, lub niag pob zeb cov dej nrog nrog ntawd ntag. Yog kiag ib tug me nyuam yaus tab sis zoo li yog ib tug me nyuam ntxhais na. Ces nws ntsia ntsia tuaj rau kuv, kuv ntsia ntsia tuaj rau nws, ces tib pliag zoj ces nws thiaj li txawm sawv tsees ces khiav mus ploj ntais rau pem qab pob zeb pem dua lawm. Ces kuv thiaj li txawm qw qw koj hais tias koj da dej puas tau tag, da tag kom wb los mus no, mas yeej ua rau kuv ntshai kawg nkaus li thiab. Leej niam thiaj li txawm hais rau Maiv Neeb tias, Ub, me ntxhais, tej zaum koj qhov muag txaij xwb os. Hnub no ntshe peb ua teb ib hnub sab sab thiab es tawm ib hnub los sab sab ces koj da dej tag ces tab tom cov dej ntws ntws rau ntawm koj ib ce. Ces ntshe koj sawv ntev zog lawm ces koj ntsia rau pem toj nram hav los tsaus ntuj nti xwb, koj pom dab tsi los zoo li dub nciab xwb ces ntshe ua rau koj ntshai xwb. Koj sim saib tsob niag ntoo txiv cawb thoj tod mas, tib tsob niag me me zoo li ntawd xwb tab sis koj ntsia ces zoo li tib tug neeg sawv nyob rau tod lawm ntag hos. Vim rau qhov tias tsaus dhau lawm ces yus ntsia pom tsis khav, ntsia pom tsis tseeb ces thiaj li pom zoo li ntawd xwb. Ces nkawd sib sib tham los txog rau ntawm qhov rooj ntawd ces leej txiv tab tom ntes ntes taws, ces nkawd txawm nkag los rau hauv tsev los mus ntes taws tib pliag zoj xwb. Ces Maiv Neeb txawm hais rau Maiv Neeb niam tias, Niam, lig lig lawm thiab ces txiv neb tsis txawj pw ces neb mam li nyob na, ib pliag zoj kaw qhov rooj rau es kuv pw ua ntej lawm. Ces Maiv Neeb thiaj li txawm los mus pw ua ntej lawm. Ces Maiv Neeb niam thiab txiv sib sib tham nyob rau ntawm qhov cub, ces Maiv Neeb txiv thiaj li hais rau Maiv Neeb niam tias, Koj niam, tag kis no kuv tsis nco qab noog neb lawm, es kuv mus txiav txiav taws es kuv los zaum rau pem cav ntoo es kuv pheej pom ib tug poj niam Hmoob mas zoo li nrog neb sib tham mas luag ntxhi taug kev mus mus los los ncig rawv neb xwb, es tus poj niam Hmoob ntawd yog leej twg? Tus poj niam kuj txawm teb rau tus txiv tias, Ub, niam yuav muaj leej twg na, hais tsis peb peb leeg es wb ua teb ho koj mus txiav taws lawm xwb ne. Thaum no ces ua rau Maiv Neeb txiv twb ntshai tsawm tsawv. Maiv Neeb txiv thiaj li tias, Ub, kuv yeej pom tiag tiag li hos, muaj ib tug poj niam mas zoo li nrog rawv neb tham mas luag ntxhwb luag ntxhi xwb, ib pliag zoj mas nyob nram neb qub qab, ib pliag zoj mas nyob pem neb hauv ntej. Es yog leej twg lauj, yog tias neb tsis paub neb tsis pom thiab na? Es yog li ntawd kuv twb pom es neb ho tsis pom es tus ntawd yog neeg los yog dab mas? Maiv Neeb niam kuj txawm hais rau Maiv Neeb txiv hais tias, Ub, wb mas yeej tsis pom li, tab sis koj puas pom tiag mas? Maiv Neeb txiv kuj teb tias, Pom tiag tiag li hos koj niam. Ua rau Maiv Neeb niam ces ib ce xob pes vog pob qab kaws ces sawv zawm zaws tuaj li nawb. Maiv Neeb niam thiaj li txawm tham rau Maiv Neeb txiv tias, Ub, koj txiv, puas tas me ntxhais Maiv Neeb wb mus da dej nyob rau pog nram kwj ha nrad, ces kuv saib me ntxhais da dej ua ntej. Tib pliag zoj ntawd ces me ntxhais nws txawm da dej tag, ces kuv ho mus da ces me ntxhais hais rau kuv tias me ntxhais sawv sawv, ces txawm muaj tib tug zoo li ib tug me nyuam yaus sawv los yog zaum nyob rau saum qaum pob zeb saud, tib tug plaub hau ntev ntev ntsia ntxim mas yog ib tug me nyuam ntxhais lawm ntag. Me ntxhais Maiv Neeb ntsia ntsia mus rau nws, nws ntsia ntsia tuaj mus rau me ntxhais Maiv Neeb, ces nws cia li txawm khiav mus ploj rau pem qab zeb pem toj pem lawm xwb. Ces me ntxhais wb los txog tom ntug zos tod me ntxhais qhia kuv mas me ntxhais ntshai kawg nkaus li tiag. Ces leej txiv kuj txawm tias, Ub, ua li cas neb ob niam tub ntawm nej mus ib qho twg mas niam pom ub pom no li? Neb pom ub pom no heev npaum li neb ua tau tus nyuag tsis txaus ntseeg li lawm thiab lauj. Maiv Neeb txiv kuj txawm hais li no rau Maiv Neeb niam. Ces nkawd sib tham sib tham tib pliag zoj nyob rau ntawm ntug cub ntawd, ces nkawd twb nkees nkees lawm. Ces nkawd sawv tsees los mus ces nkawd txawm los mus kaw kiag lub qhov rooj ces nkawd los mus pw na. Pw pw ib chim zoj twb ntsiag to lawm, ces Maiv Neeb thiaj li tsim dheev, Maiv Neeb sawv tsees los mus rau tom plag tsev tom no. Ua li cas Maiv Neeb saib lub niag qhov rooj tsis kaw li. Maiv Neeb thiaj li txawm qw qw Maiv Neeb niam thiab txiv, ces niam thiab txiv thiaj li txawm teb hais tias, Puas tas zoo li wb twb kaw lawm na, yog tias rov qab qhib lawm no ces koj pab muab kaw rau. Ces Maiv Neeb thiaj li txawm cev kiag tes mus rub kiag lub qhov rooj npaj yuav rub coj los kaw. Ua li cas cia li muaj ib sab tes mas txias zias tuav kiag Maiv Neeb sab tes ntag. Maiv Neeb cia li ceeb plhaw ceeb loj loj tam sim ntawd lauj, sab niag tes ntawd cia li dub nciab ploj ntshis rau tom qhov niag tsaus tsaus, cia li ploj tam sim ntawd li lawm thiab. Ua rau Maiv Neeb ces yeej yog ntshai kawg nkaus ho ceeb loj kawg nkaus li lauj. Niam thiab txiv thiaj li txawm sawv tsees ua vij ua voog los txog ntua rau ntawm plag tsev ntawd, ces mam li noog kiag Maiv Neeb tias, Me ntxhais, ua li cas lig tag npaum li no lawm kom koj los kaw qhov rooj xwb koj yuav mus qw nrov tag npaum li koj na? Ces Maiv Neeb thiaj li txawm hais rau niam thiab txiv tias, Ub, niam thiab txiv, ua li cas txawv ua luaj li. Kuv ib nyuag cev tes rub qhov rooj npaj yuav coj los kaw xwb ces txawm muaj ib sab tes txawv txawv, sab niag tes ntawd mas dub nciab ho txias zias tuav nkaus kuv sab caj dab teg ntawm no tiag. Ces kuv sib sib yog tshuav kom plam no, tab sis nws tsis plam ces kuv qw ib suab nrov nrov li ntawd, ces nws cia li tso plhuav ces ploj ntshis tam sim li lawm thiab. Ces thaum no ua rau Maiv Neeb mas ceeb thiab ntshai loj heev li lauj. Maiv Neeb ces yeej yog hais tias mus zaum kiag rau ntawm lub qhov cub ces rov qab muab cov taws ntsaub tsuj tsuaj rau taws ciaj kiag xwb ces yeej tsis sov li lawm lauj, tshee li tshee npaum nkaus ua neeb li lawm xwb nawb. Ces niam thiab txiv thiaj li txawm hais rau Maiv Neeb hais tias, Me ntxhais, ua li cas tseem yuav muaj tej yam zoo li no thiab, yog tiag los yog dag na? Yuav noog li no los Maiv Neeb yeej tsis teb li lawm vim rau qhov tias Maiv Neeb ces ntshai li ntshai, Maiv Neeb twb mus zaum nyob rau ntawm qhov cub ntawd. Tib tug ces niam thiab txiv hais li cas los tsis pom qab teb tag nrho li lawm lauj. Tib pliag zoj ntawd ces Maiv Neeb thiaj li mam hais rau niam thiab txiv tias, Ub, niam thiab txiv, ua li cas yuav muaj tej yam txawv tag npaum li no lauj? Ces niam thiab txiv thiaj li txawm hais rau nkawd tus ntxhais Maiv Neeb hais tias, Kav tsij mus pw, tsam no los lig lawm thiab. Maiv Neeb thiaj li nkag khum khuav mus pw lawm. Ces Maiv Neeb niam thiab txiv txawm rov qab rub lub qhov rooj rau, ces niam thiab txiv mam li los mus pw kiag na. Thaum niam thiab txiv los mus pw, ces ua dab ntub nyias ntshai, tsam ib ntsis tus ntxhais ho yuav ntshai li cas, es thiaj li hnov seb tus ntxhais hais li cas no na. Tib pliag zoj txog ntua yav lig lig tas zog, yav uas twb yuav kaj ntug ntawd lawm nawb, Maiv Neeb txawm hnov ib lub suab los hu hu Maiv Neeb, Maiv Neeb a, Maiv Neeb, koj puas kam nrog peb mus? Los hu hu li no rau Maiv Neeb thiab. Ces Maiv Neeb kuj xav hais tias, Ab, leej twg ne? Tsam no los twb yuav kaj ntug lawm thiab, tej zaum neeg zej zog lawv twb sawv, es muaj tej tug me nyuam ntxhais lam tuaj hu kuv li ntawd xwb lauj. Maiv Neeb thiaj li txawm teb kiag hais tias, Mus dab tsi na? Koj puas kam nrog peb mus, Maiv Neeb? Es nej yuav mus qhov twg os? Cia li ntsiag to lawm, ho cia li txawm hnov aub mas tom tom tas zog ncig vaj ncig tsev li nawb. Maiv Neeb kuj xav zoj tias, Ab, ua li cas leej twg niag me nyuam lam tuaj qw qw tuaj hu hu kuv zoo li ntawd ne? Txawm qi muag tsaug zog kiag ces tos nco xwb lub ntuj twb kaj lawm. Ces Maiv Neeb thiaj li txawm sawv tsees los mus rauv taws tsuj tsuag ciaj tag nrho, ua tau mov cia kiag xwb ces Maiv Neeb niam ho sawv los. Ces thaum leej niam sawv tsees los ces leej niam txawm hais rau me ntxhais tias, Me ntxhais, tag kis no hnov leej twg tuaj hu koj na? Xyov niam, xyov leej twg niag me ntxhais cia li tuaj hu kuv hais tias kuv puas kam nrog lawv mus. Ces cia li ntsiag to lawm ces kuv qw qw nws los nws tsis teb li ces kuv cia li tsum cia li pw dua lawm xwb. Maiv Neeb niam thiaj li txawm rov qab hais rau Maiv Neeb hais tias, Kav liam los mas, es nag hmo koj puas ntshai heev na? Maiv Neeb kuj teb rau Maiv Neeb niam tias, Niam, tag kis no kuj tsis tshua ntshai npaum li cas lawm thiab. Ces leej niam kuj siab loj lawm thiab ces hnub no lawv txawm nyob nyob ib hnub tav su rau hauv tsev, twb tsis mus qhov twg li na. Ces Maiv Neeb txawm hais rau Maiv Neeb niam tias, Niam, vim neb nyob tsev neb twb tsis mus dab tsi ces neb zov tsev, kuv khiav khiav mus cuav zos ib pliag zog nram kuv tus viv ncaus nrad na. Ces Maiv Neeb nkawd txawm taug kev tuaj mus ua si rau pog pem roob lawm lauj. Thaum tuaj txog rau nram tus phooj ywg tsev na, taug kev tuaj mus ua si rau pog pem roob ces ub tuaj txog mas saib Hmoob tej nyuj mas tsheej poj tsheej ntws xwb lauj. Nyuj mas coob heev lawm lauj. Ces nkawd mas zaum nyob rau pem roob no saib Hmoob cov nyuj mas luag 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 li ntag. Ces nkawd txawm tham txog txoj kev kho siab txoj kev nyuaj siab xwb lauj. Ib pliag zoj ntawd nkawd ntsia ntsia rau pog toj ib co hav txiv nceem toj, zoo li muaj ib tug poj niam Hmoob ces zaum nyob rau puag tod thiab ntag. Nkawd ntsia ntsia mus ua li cas tus niag tod tib tug niag txawv txawv lauj. Thaum no mas tshav tshav kub tas zog, nkawd saib mus ces tib tug pliam pliam ntus xwb lauj. Ua tib zoo ntsia ces ntuj, tus ntawd ces twb tsis yog neeg ho yog tib tug tuag xwb lauj. Maiv Neeb nkawd cia li sawv tsees tam sim ntawd ces tab tom tom thawj tias muaj ib lub pob zeb siab tsaws nyob rau ntawd, ces nkawd pom tsis tshua tseeb thiab nkawd thiaj li nce kiag lub pob zeb ntawd saib mus. Ua li cas thaum nkawd nce lub pob zeb ntawd nto plaws saib kiag mus xwb ces pawg tsis pom zaum nyob rau pog tom cov niag txiv nceem toj tod lawm. Thaum no ces nkawd ib ce cia li xob pes vog, pob qa kaw ces sawv zom zaws li ntag. Nkawd xam ncig pem lees ib puas ncig ntawd los ua li cas tsis pom muaj dab tsi, tsis pom muaj leej twg li thiab. Ces nkawd thiaj li nqis kiag saum niag pob zeb saud los rau hauv av no ces nkawd txawm ntshai ces taug kev los kiag rau puag nram zos no na. Taug kev nqis pem Hmoob niag tshav nyuj pem los ces kuj tsis tshua deb rau ntawm zos thiab. Ces nkawd los plaub tsib nas this xwb ces nkawd txawm los txog rau pem ntug zos. Ces nkawd tsis hais tias los kiag tsev xwb ho txawm los mus zaum rau pem ntug zos pem sib tham. Sib sib tham tib pliag zog ua li cas txawm hnov nrov rhij rhuaj paum rau ntawm nkawd ko taw ntawd. Saib kiag ua li cas yog ib lub pob zeb luaj li lub nrig poob los txog ntawd. Ces nkawd kuj ceeb plhaw thiab tab sis thaum no ces nyob kiag rau ntawm ntug zos yeej pom tsev mas dawb pes vog nyob rau tej ntawd lawm ntag. Nkawd kuj xav tias tej zaum pob zeb ntog pem tej los xwb thiab. Ces txawm sib sib tham tib pliag zog ua li cas rhij rhuaj dov los txog kiag rau ntawm nkawd ko taw ntawd. nkawd mam saib kiag ub, ua li cas ib lub qe es cia li do do los txog ntawd. Nkawd sawv tsees ces thaum no ib ce ces xob pem vog dua lauj. Ua cas leej twg lam muab lub niag qe no do pem hav zoov pem los yog tias txawb pem hav zoov pem los rau wb lauj? Nkawd ces ntshai tsis ntshai ho cia li khiav kiag los rau pog nram tsev nram no lawm xwb lauj. Khiav los txog kiag rau pog nram tsev nram no xwb mas tshee los mus qhia rau niam thiab txiv mas ua ob tug ntsej muag tuag tag, ua ob tug niag ncauj mas dawb tag li lauj. Niam thiab txiv thiaj li mas nce tuaj mus saib rau puag pem qhov chaw nkawd nyob, ua li cas twb tsis pom lub pob zeb thiab tsis pom lub qe ntawd li. Ces niam thiab txiv txawm taug kev rov qab los txog nram tsev ces txawm cem cem ob tug ntxhais tias, Ua li cas neb yuav mus daj tas npaum li neb na? Twb tsis pom lub pob zeb thiab lub qe neb hais ne. Neb ob tug ntawm neb mas dag dhau heev li lawm nawb. Lwm zaus tsis txhob dag dag li neb lawm. Kuj ua rau Maiv Neeb nkawd cia li tsis nkag siab li lawm thiab. Puag ta nkawd yeej pom tiag tiag li na, ib lub pob zeb luaj nrig dov los txog rau ntawm nkawd ko taw, los txog rau ntawm qhov chaw nkawd zaum ntawd na. Nkawd thiaj li sib tham tib pliag zoj twb txawm muaj ib lub qe dov los txog ntawd thiab ne. Ua li cas niam thiab txiv los hais li ntawd lauj? Nkawd kuj sib sib ntxhi ob peb los ces nyias txawm mus rau nyias lub tsev lawm. Niam thiab txiv tsis ntseeg ces nyias txawm nkag mus rau nyias lub tsev lawm xwb na. Ces ua li cas txij kiag qhov uas nkawd ntsib li no los mus xwb, ces ntshe ua rau Maiv Neeb ntshai, Maiv Neeb ceeb loj heev lauj, thiab nws txom qis ces ntshe dab poj ntxoog tej qaim tau nws tus ntsuj los yog tus plig lawm na. Ces Maiv Neeb cia li txawm los mus mob li lauj, mob mob tas zog sawv tsis tau li, pw rawv nyob rau saum lub txaj. Niam thiab txiv ces txhawj li txhawj xwb lauj, txawm mus hu txiv neeb txiv yaig tuaj ua neeb ua yaig kho npaum li cas los ua li cas Maiv Neeb ces sawv tsis taus li na. Yeej pw rawv nyob rau saum lub txaj xwb ces sawv tsis tau li lauj. Tej txiv neeb txiv yaig lawv tuaj ua neeb ua yaig tag ces lawv co co taub hau xwb. Lawv txawm hais rau niam thiab txiv hais tias xyov ua li cas tuaj ua neeb zaum no yuav mus tsaus ntuj nti xwb yeej tsis pom kev mus tog twg li. Tus twg tuaj ua los pheej hais li no, tus twg tuaj ua los pheej hais li no xwb. Ces niam thiab txiv los tag kev tag tswv yim li lawm thiab lauj. Tus me ntxhais Maiv Neeb ces pw pw saum txaj los tau ob lub hlis ntau no, ces noj tsis tau ib lub mov li ces yuag yuag tas zog li ntag. Thaum twg yuav noj mov ces ib pliag zoj ntawd ces nws taij taij mov noj ces dau ib diav mov rau noj ces noj tsis tau muab ntim pov tseg, ces txawm hliv dej rau haus lawm xwb. Ces nws ces yeej haus dej ntau xwb na, yeej noj tsis tau mov li ces haus dej ntau xwb. Ces niam thiab txiv los tsis pom qab yuav ua li cas, tsis pom qab yuav ua zaj twg li lawm lauj. Ua li cas nkawd tus me ntxhais zoo nkauj ntxim hlub tib ntsais muag xwb dhau los ua ib tug neeg yuag yuag tshua ib tsuag txha li ntawd lawm xwb. Lub ntsej muag mas yeej tseem tshiab khiv ntag, tab sis lub cev tej tes tej taw ces yuav li yuag xwb lauj. Tshuav kiag daim tawv nqaij ces thiaj li txawm lo lo tus niag pob txha ntawd lawm xwb. Qhov Maiv Neeb tsis tau tuag ces tseem yog tias haus tau dej lawm xwb. Ces ua li cas dhau li kiag ob peb hnub tom qab ntawd ces dej los haus tsis tau, mov los noj tsis tau, noj kiag mov ces ntuav, haus kiag dej ces ntuav xwb lauj. Ces txawm ua li no xwb ces ua rau niam thiab txiv ces txhawj heev li lauj. Tsis pom qab yuav ua li cas, tsis pom qab yuav ua zaj twg li ntag. Ces twb tau los muaj li kaum tawm hnub tom qab ces Maiv Neeb mob mob tsis zoo li. Ces nyob rau hmo no los txog yav ib tag hmo xwb, ces Maiv Neeb txoj sia tu lawm lauj. Ces niam twb tsis pom thaum uas Maiv Neeb txoj sia tu li na, ho leej txiv los twb tsis paub li thiab lauj. Pw pw ib hmos tag kis kaj ntug sawv los ces los mus saib tus me ntxhais ces twb tuag lawm. Tag hlo suab quaj ces nyiav nrov tsis nrov li lauj. Ces tej neeg zej zog lawv yeej paub hais tias tej zaum nkawd tus me ntxhais tsis zoo lawm, ces lawv txawm tuaj zom zaws rau pem nkawd lub tsev ces thaum no ces tej neeg zej zog los mus saib ces yeej yog tias nkawd tus me ntxhais tuag lawm tiag tiag li na. Thiaj li txawm muab nkawd tus me ntxhais ua dab ua qhua tsuag tsuag txwm nkaus li peb hnub ntawd xwb. Ces tsis hais tias muab nkawd tus me ntxhais coj mus zais kom deb rau pog pem tej roob thiab ho txawm coj mus zais kiag rau pog tim ntug zos pog tim txoj niag kev zais nyob rau pem qaum kev, thiab tsis zais txaus txoj kev mus liaj mus teb thiab ho zais kiag rau txoj kev uas mus rau ntawm lawv lub zos no mus rau pog sab nraud ces muaj ib lub zos tuaj rau nraum lub zos nraud tuaj ces tuaj tib txoj kev no xwb thiab. Zais ib nyuag ploj zog rau pog pem ncua kev ntawd rau pem qaum kev xwb thiab lauj. Ces thaum lawv coj Maiv Neeb coj mus zais tag li no, ces Maiv Neeb tus viv ncaus uas nyiam nyiam nrog Maiv Neeb ntawd ces nws twb ntshai ntshai, ces txawm ua neeb ua yaig muab nws pauv dua ib lub npe tshiab lawm na. Twb dhau los ib ntus ntawd twb tsis muaj dab tsi li, tab sis txawm muaj ob tug kwv tij kwv npawg, nkawd txawm nyob rau pog nraum lub zos sab nraud los, nkawd txawm sib yaum hais tias, Ab, tsis muaj hluas nkauj nyob rau hauv zej hauv zos li ces cia rau wb mus tham hluas nkauj rau pog nraum Hmoob zos nraud lauj. Ces ob tug kwv tij no txawm taug kev pog nraum zos nraud tuaj, taug taug kev tuaj mus txog ntua rau ntawm qhov chaw uas lawv muab Maiv Neeb faus ntawd. Ces nkawd twb tsis paub tias muaj ib lub ntxa nyob ntawd thiab, vim rau qhov tias txoj niag kev nce mus rau pem lub ntxa pem ces me me xwb thiab, mus txog rau pem toj pem ces lawv mam mus khawb lub niag ntxa nyob rau pem xwb. Cov niag hav nqeeb hav ntauj ces ntis lub niag ntxa ntawd tag li lawm thiab. Qee Nkaj txawm pom ib tug poj niam los yog ib tug ntxhais hluas nkauj tuaj taug kev mus rau puag tod, ces txawm mus zaum nyob rau pem qaum kev pem lawm. Ces nkawd kab kab teeb tuaj txog ntawd ces txawm pom ib tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj zaum nyob rau ntawd. Ces nkawd txawm nrog tus ntxhais hluas nkauj ntawd tham, ces tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li txawm hais rau nkawd hais tias, Ub, ob tug nus, kuv lub npe hu ua Maiv Neeb no. Ces ob tug hluas los yog ob tug kwv tij kwv npawg no ces muaj siab heev li, vim rau qhov tias Maiv Neeb mas zoo zoo nkauj kawg nkaus li ntag. Ces nkawd thiaj li txawm nug hais tias, Es ua li cas koj tuaj nyob ib leeg ntuj teb ntuj tag hmo nyob rau ntawm txoj niag kev no? Twb yog hais tias kuv yog ib tug ntxhais ntsuag tsis muaj vaj tsis muaj tsev nyob li, es kuv thiaj li tuaj zaum ib leeg nyob rau pem tom tej ntug zos no xwb os. Ces nkawd txawm los mus zaum leeg sab ces txawm los mus nrog Maiv Neeb tham ntag lauj. Tham tham ib chim zoj ces tham muaj siab heev lawm lauj. Koj los tuav sab tes tod, kuv los tuav sab tes tom no, ib pliag zoj hnov tau tias sab niag tes no txias txias tas zog. Nkawd mam ua tib zoo ntsia ua cas ntuj, sab niag tes no mas tib sab niag tes o wv ho. Nkawd mam mloog tau tias qhov niag ntub ntub nplaum nplaum ntawd ces yog tib co niag kua lwj mas ntws si ntawm sab niag tes los mus xwb lauj. Nkawd ceeb plawv tam sim ntawd ces nkawd sawv tsees ntag lauj, ntsia kiag tuaj mus rau Maiv Neeb ntag. Ua li cas thaum no ces tsis yog tus hluas nkauj zoo zoo nkauj puas tas lawm lauj, yog tib tug niag dab tuag mas pes pliaj ntus nyob rau ntawd tseem ntoo rawv tib hauv phuam thiab. Thaum no ces nkawd ob leeg ces yoob tag nrho li lauj, xav zoj tias yuav khiav rov qab los deb heev li ces khiav kiag mus rau nram Hmoob zos nrad xwb ntag. Kwv tij kwv npawg zoo npaum cas los thaum no kuv khiav ua ntej ces kuv tsis tos koj, koj khiav ua ntej ces koj tsis tos kuv li lawm ntag. Cia li rau siab ntso tso sa ntws khiav los mus xwb na. Qw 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 los mus tshwm plaws rau ntawm Hmoob zos tshwm kiag rau ntawm ntug zos. Vim rau qhov tias qhov chaw lawv faus Maiv Neeb no ces kuj tsis deb zos npaum li cas, ib nyuag ncua pem toj zog xwb na. Ces nkawd txawm qw qw ho ntshai tsis ntshai khiav los mus txog ntua rau ntawm ntug zos ces aub cia li tom vij vaj tuaj lauj. Ces nkawd mam li los mus khob Hmoob li qhov rooj ces khob khob tau Hmoob li qhov rooj ces mam nkag plho mus rau hauv tsev ces Hmoob mus rauv taws ciaj ces ob tug mam li mus zaum ntej taws ces tshee li tshee ho ntshai li ntshai xwb lauj. Tib pliag zoj ntawd ces Hmoob mam li nug tias, Ob tug hluas, neb tsis yog cov hluas nyob rau peb zos no los sav? Neb nyob rau puag sab nraum lub zos nraud puas yog? Ces nkawd kuj txawm teb tias, Yog kawg, es ua li cas neb yuav quaj qw nrov tag npaum li neb? Khiav los mus khob peb tej qhov rooj mas siv zog tag npaum li mas. Nkawd mam li qhia hais tias nkawd tuaj txog rau pog nraud ces xyov yog ua li cas pom ib tug ntxhais hluas nkauj mas zoo zoo nkauj cia li zaum nyob rau pog nraud. Ces nkawd tsis paub dab tsi li, nkawd txawm nrog tus ntxhais hluas nkauj ntawd zaum zaum, nrog tus ntxhais hluas nkauj ntawd tham tham ib pliag zoj nkawd mam li saib no ces ua li cas ob sab tes uas nkawd tuav ces kua lwj kua kav mas nrog zig qhov niag nplaum nplaum ces txawm yog tib co niag kua lwj ntawm sab niag tes ntawd los mus ntub nkawd ob sab tes xwb ntag. Nkawd mam sawv tsees los mus saib tus ntxhais hluas nkauj ntawd ces tsis yog tus ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj puas tas lawm lauj, yog tib tug niag dab tuag xwb. Ces nkawd ntshai dhau lawm ces nkawd thiaj li qw ntuj qw teb khiav los mus xwb. Nej tsis ntseeg los nej sim hnia ob sab tes no seb tsam no tseem tsw lwj ntxiag tiag. Muab kiag ob sab tes los rau lawv hnia mas tsw lwj tsis tsw lwj tsw iab qhoob xwb lauj. Ces thaum no tus tswv tsev hauv no thiaj li tias, Ub, tsw lwj dhau lawm, neb cia li mus ntxuav tes tam sim no. Nkawd thiaj li mus ntxuav tes tsuag tsuag tag nrho ces nkawd rov qab los zaum kiag rau ntawm qhov cub ces tshee npaum qub li ntag. Los mus nrog tus tswv tsev ntawm no tham tham ib pliag zoj ces nkawd ob tug kwv tij kwv npawg no mam li hais rau tus tswv tsev ntawm no hais tias, Thaum wb tuaj mus txog mas yog ib tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj, ces nws txawm hais tias nws lub npe hu ua Maiv Neeb no lauj. Nws yog ib tug ntxhais ntsuag nyob rau hauv nej zos no, nws hais li ntawd es tsis muaj vaj tsis muaj tsev nyob, es ntuj teb tag hmo los nws thiaj li mus zaum nyob rau pog pem no ho. Tus tswv tsev hauv no ces ua ntsej muag tuag tag, txawm qhia kiag rau ob tug hluas no hais tias, Ub, yog tias Maiv Neeb ces neb yuam kev lawm lauj, tus ko ces yog dab yog poj ntxoog tseeb tseeb li lawm lauj. Maiv Neeb mas tsis yog ntxhais ntsuag nyob rau peb zos no na, yog ib khub niam txiv nyob rau pog pem qaum zos pem nkawd tus me ntxhais os. Tab sis xyov yog ua li cas cia li mob mob noj tsis tau mov haus tsis tau dej ces yuag yuag, ces cia li txawm tuag xwb, nyuam qhuav tuag tsis ntev no xwb. Ces lawv tsis hais tias coj mus faus kom deb hauv zos faus rau pog tim tej roob toj ntxas thiab, lawv txawm coj mus faus kiag rau txoj kev neb tuaj ntawd rau pem qaum kev xwb tiag. Thaum no ces ob tug hluas no mas haj yam ntshai lauj, nkawd thiaj li xav zoj hais tias ua li cas yuav mus txaus ntshai tag npaum li no lauj. Ces nkawd thiaj li txawm thov hais tias cia rau wb pw hauv koj tsev no ib hmos lauj. Thiaj li txawm pua tau ib qho chaw rau ob tug hluas no pw. Ces nkawd txawm pw pw ib hmos tag kis kaj ntug ces nkawd sawv tsees los mus tsev. Taug kev los mus mas yeej yog ob tug ntshai tab sis thaum no ces nruab hnub lawm ces siab loj na. Taug taug kev los txog qhov chaw nag hmo lawv zaum ces yeej pom kiag tej nroj uas nag hmo lawv zaum ces yeej qaug tag nyob rau ntawd li na. Taug taug kev los txog rau pog tom ntej tom no mam li saib kiag rau pem toj pem muaj ib txoj kab tho ntawd pem. Nkawd paub kiag lawm tias txoj kab no ces txawm yog txoj kab mus rau pem lub niag ntxa uas tus tswv tsev nag hmo wb pw ntawd qhia lawm lauj. Nkawd xav tau li no xwb ces ib ce mas xob pes vog, pob qab kawm mas sawv zom zaws li, yeej yog hais tias ntshai kawg nkaus li thiab na. Ces nkawd txawm taug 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 kev los mus txog tsev, ces ntshai heev li lauj, los mus piav tag nrho tej uas nkawd pom tej uas nkawd ntsib no qhia rau niam thiab txiv tag. Ces niam thiab txiv thiaj li txawm nrhiav qaib nrhiav npua los mus hu nkawd plig. Ces thaum hu nkawd plig tag ces nkawd kuj tsis muaj mob tsis muaj nkeeg dab tsi thiab, tab sis nkawd zeem kiag nkawd tsis kam tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau lub zos tom no li lawm lauj. Zeem kiag lawm ntag, yeej tsis kam tuaj rau lub zos tom no li lawm. Yog tias lwm lub zos no ces kuj mus thiab, tab sis lub zos tom no ces yeej tsis kam mus li ntag na. Twb nyob nyob los tau ib ntus tom qab ces nyob rau pog tom Me Neeb lawv lub zos tom no, ces txawm muaj ob tug hluas tib yam nkaus li thiab. Ces nkawd txawm taug kev tuaj mus tham hluas nkauj yav thaum ntxov ntxov rau pog tom lub zos sab tom no lawm. Ces nkawd tuaj mus tham tham nkawd ob tug hluas nkauj ces yeej tham zoo heev li na. Ces tuaj mus nrog hluas nkauj tham tham ib chim zoj li li, yav ib tag hmo ntawd lawm lauj, ces thaum no hluas nkauj nkees heev li. Ces hluas nkauj thiaj li txawm hais rau nkawd hais tias lig heev li lawm, es neb rov qab mus tsev na, es nyob rau lwm hmo no ces neb mam li rov qab tuaj nrog wb tham dua. Ces nkawd txawm hais tias ua li ntawd los mas, ces ob leeg txawm taug kev ua ke los mus tsev. Ces nkawd yeej hnov hnov hais tias muaj neeg keev keev ntsib Me Neeb nyob rau pog pem lawv qaum zos pem lawm ntag. Ces nkawd txawm taug kev los mus lauj, taug taug kev los mus ntuj teb ntuj tag hmo, ob leeg taug kev pig pooj pig pooj los mus xwb, yeej tsis tshua tau luag thiab, tab sis thaum no ces ua siab tawv qhawv los mus xwb. Taug kev los mus txog ntua ntawd ces nkawd saib kiag rau tod ces zaum kiag nyob rau pem qaum kev ntag na. Nkawd xav zoj rau hauv siab hais tias tus ntawd ces yeej tsis yog neeg li lauj, yuav tsum yog Me Neeb xwb xwb li ntag. Tab sis thaum no ces twb ze zos lawm, dhau plaws qhov ntawd xwb ces ntsia kiag ces zos nyob ntawd lawm xwb. Ua siab tawv qhawv taug kev los mus ntag. Taug kev los mus txog ntua ntawm qhov uas tus niag ntawd zaum, ces tus niag ntawd yeej zaum tib tug plaub mas ntxhov poog nyob rau ntawd. Ces nkawd taug kev los txog ntawd hla dhau plaws mas hnov tsw lwj ntxiag xwb na. Nkawd nyuam qhuav dhau plaws ob peb ruam nkawd tig kiag rov qab mus saib xwb ua li cas twb sawv ntseg ntsees ze rau ntawm nkawd li ib dag ntawd. Lub niag ntsej muag mas txaus ntshai tsis txaus ntshai ntsia tuaj mus rau nkawd li lauj. Thaum no ces ob tug cia li sib ua kev khiav ti ti tooj tooj qw ntuj qw teb los rau pog nram zos nram no lawm xwb. Khiav los txog nram zos no ces nyias khiav mus nkag rau nyias tsev. Ces tag kis kaj ntug kiag ces mam li qhia rau niam thiab txiv lauj, mam li hais rau niam thiab txiv tias ua li cas nag hmo los mus ntsib dab tuag li ntawd nyob rau puag pem. Ces thaum no niam thiab txiv xav xav ces niam thiab txiv thiaj li txawm muab qaib muab npua coj mus hu nkawd plig tag, ces nkawd kuj tsis muaj mob tsis muaj nkeeg dab tsi li thiab. Tab sis ua rau thaum no ces cov neeg zej zog ces yeej ntshai taug tus niag kev ntawd li lawm nawb. Cov neeg zej zog thiaj li txawm hais rau Maiv Neeb niam thiab txiv hais tias twb ntev ntev no lawm ces neb kav tsij muab Maiv Neeb tso plig mus, es kom peb ho tau zoo khwv noj khwv haus thiab. Niam thiab txiv xav xav ces niam thiab txiv thiaj li txawm muab Maiv Neeb tso plig mus. Ces txij thaum ntawd los ces thiaj li tsis muaj leej twg ntsib Maiv Neeb nyob rau puag pem tus niag kev pem li lawm nawb. Es zaj ntawm no kuv twb muab tham los tau ib nyuag chim no lawm thiab, es kuv tus uas tham ces tsuas muab tham los tso tseg txij no lawm xwb. Es ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua.